Kangũnenge mawe, ũnake park, weka o park yu. Kangũnenge mawaitha kase. Yu ketha we mũndũ, na ndi vata nzuko, ndũkaiwetete kũu, ndi mũndũ wa nzuko. Sawa. Nwaĩw'a kau? Nwaĩw'a. Ndũkarate waĩtye wa mbua na ũtavasya. Nzioka ĩ. Nzioka kota ĩ kilabu. Na wĩsĩ nalaume mendaa kwĩthonany'a twĩna mbesa, twĩna mbesa, twĩna mbesa. Lakini ndena kyaũ? Ndena mbesa. Ndena mbesa. Yu Nzioka ndekala kilabu. Na yu nũndũ aka meona ekalĩte kando atulĩte mayona ta mũdosi. Ndiĩsĩ andũ mona andũ makilĩtye ta dosi ĩkĩ. Asu mayĩthaa mbesa. Mũndũ wĩ mbesa no alonzile. Mbesa ikilasya. Yu Nzioka ndekala vaaya. Kaũndanĩ. Eka wĩmĩta kaonda. Aya konanĩ. Nzioka ilye vau ĩ. Eĩtu mayona nĩ kyaũ? Nĩ mũdosi. Mambĩĩsya ũmwĩa, "Nzioka ayasya kyaũ? Nengwa. Nzioka ayasya kyaũ? Nengwa. Nzioka nye kyaũ, sindalika nini, Nzioka ayasya kyaũ? Nengwa." Manengwa. Na yu wĩsĩ mwishowe we Nzioka ĩva kala kyaũ? Kamwe. Kala kamwe kake. Na yu wĩsĩ ata namba ĩva. Aendie yo, sorry, aĩvie na osa kyaũ? Angelwa kangĩ kaũ? Kamwe. Ongela kamwe. Ala aka mayona Nzioka ena mbesa. Ala aka maĩ na mũsele vu wa 3000. Mũsele wa lĩu kana? Mũsele ti ũla wĩkĩaa mũndũ akafeindi. Mekĩĩa Nzioka mũsele ũkĩnĩ. Mayĩkĩĩa Nzioka mũsele ũkĩnĩ. Nzioka afeindi. One touch. Nzioka afeindi. Nzioka afeindi ĩ. Ala aka mayalika yu nini ndũmĩte walletinĩ wa Nzioka. Ngesi meethĩie kyaũ? Ngesi meethĩie kyaũ? Kyaũ? Ĩng'olo. Mũndũ ĩ watũmĩa 3000 sya mũsele na walletinĩ ve ĩng'olo. Nzioka avũiwe. Wakũnĩwa kĩndũ kyaku. Yu Nzioka evũa nũndũ ena ĩng'olo. Nzioka evũĩwa kĩ? But namwĩie aeka na ngewa isu. Ĩndĩ kava ĩndĩ Mũli. Mũli anekie ata? So, ĩsĩ Mũli no mũjinga, but ndiĩ vata nzuko. Ndũkasukane, bro. Ndiĩ vata nzuko. Nakwa ndiĩ vata nasyo. Ndũka, ndiĩ vata nzuko. Yu Mũli ĩ. Mũli ĩ wĩsĩ ũla ũjinga wa. We ndamanyĩie ũnywa kasũva kamwe kĩ, kĩlavu kĩ kya Mũngũti. Mũli kotanywa kaũkĩ. Yu Mũli anywa ũkĩ, kana interesting. Mũli anywa ũkĩ. Twe wĩsĩ wamilwa. By the way, ũmanyaa nĩ wamilwa. Wambĩĩsya ona ũla waiter ũkũsavĩie nde fit, lakini nĩwambĩĩsya weza. Yĩĩ ũngĩ kotamilwa ongelwa anywa twĩlĩ Mũli. Ĩĩ. Na ti kawaida. Ona, ti kawaida ya Mũli. Ndanywa twĩlĩ. Anywa twĩlĩ. Ambĩĩsya ona kyaũ mawaita nini kĩla mũndũ vu kote mũrembo. Yaendete kyoonĩ. Asisya mbaonza. Ona mbaonza malindi wesete ĩno. Ĩla nĩ mbaonza. Ĩĩ, ya mbaonza ĩ. Iya. Ĩĩ, ata mũrembo we. Ndwae kyoonĩ. Ĩĩ, ya mbaonza ndwae kyoonĩ. Ũli ndanakũniwe kyoo etavu. No ndienda nzukonye.